Existen muchas quejas y comentarios sobre los perros callejeros, pero realmente se ha puesto a pensar, ¿de quién es la culpa que haya tantos perros en las calles de Durango? En el centro de la ciudad es donde menos perros en situación de calle existen. Donde se concentran la mayoría son en las zonas de la periferia. Una tesis de avanzada concebida por un duranguense, bajo la supervisión del Centro Interdisciplinario de Investigación para el Desarrollo Integral Regional en la Unidad Durango del IPN, conocido como CIDIR, podría ayudarnos a resolver el problema del gran número de perros que deambulan en las calles. Que tiene por nombre Estudio de la Percepción Social sobre la población de perros en situación de calle en la ciudad de Durango. Estuve colaborando con varios investigadores del CIDIR, encabezados por el maestro en ciencias Néstor Naranjo. Este estudio, realizado por el maestro en ciencias en gestión ambiental Luis Alberto López Chávez, busca responder dudas que podrían erradicar un problema recurrente, al buscar revelar cuántos perros aproximadamente hay en las calles de la ciudad de Durango. A partir de eso pudimos saber un estimado de número de perros que hay en la ciudad de Durango. Se hizo de día y de noche. En el día llegamos a la conclusión que hay un aproximado de 7,208 perros en la ciudad de Durango. Gracias a este estudio hoy sabemos que son más de 7,000 perros callejeros y que persisten principalmente en las zonas aledañas de la ciudad. Pero ¿de quién es la culpa de que cada vez haya más perros en las calles? Tres tipos de lugares de donde viene el perro callejero. Uno, pues es de los cuidadores o dueños que dejan a sus perros en libertad y, como ya lo decía, estos causan problemas ambientales. Segundo, del perro abandonado, ¿y quién lo abandona? Pues la misma comunidad o crías de esos mismos perros abandonados. El estudio puede ayudar a conocer las zonas donde se acentúa el problema y verificar a qué se debe. Lo que ha dejado en claro después de un análisis hecho es que más que un problema gubernamental, es un padecimiento social. Aquí lo principal sería concientizar sobre todo a la población. Conociendo todo esto, la pregunta sigue siendo, ¿vale la pena adoptar un perro callejero? La respuesta es sí. El animal o el perro no es una cosa, no es un regalo, no es un objeto, sino es un ser vivo y como tal le debemos de dar su lugar. Mientras los seres humanos no entendamos que los perros son seres que merecen el mismo respeto que cualquier otro ser vivo, y en especial al ser un compañero incondicional, el problema tal vez no termine. Requiere del esfuerzo de la sociedad y del gobierno para erradicar uno de los males más redundantes, ya que el perro está ahí para nosotros. Lo importante es saber para qué lo adquirimos y entender que no es un accesorio, es un amigo y más fiel que muchos otros. El primero es que la comercialización aquí en Durango no se encuentra regulada y que las personas adquieren un perro más por cómo se ve que por lo que puede dar. Entonces lo primordial aquí es cambiar esa percepción y decirles a las personas que un perro adoptado, un perro que no tiene raza, puede dar el mismo amor y puede cumplir con las mismas funciones que un perro que tiene raza. Entonces, al perro lo primero que tenemos que hacer es ver más al perro como lo que es y no por cómo se ve. Con imágenes de José Luis Hernández, en Canal 12 Noticias informa Salvador Mercado Hurtado.